Dans la grisaille implacable d'un après-midi d'octobre à Paris. Alexandre sentit le poids du cercueil descendre dans la terre humide comme si c'était le sien qui s'effondrait. La pluie martelait son chapeau melon emprunté, effaçant les larmes qu'il refusait d'admettre. Quand son téléphone vibra dans sa poche un numéro inconnu. Une voix rauque qui trancha l'air comme un secret trop longtemps enfoui. Alexandre ? C'est Lucien. Ta grand-mère m'a tout légué. À moi. Pas à toi. Le cœur d'Alexandre se figea. Plus froid que le vent qui fouettait les ifs du cimetière du Père-Lachaise. Il recula d'un pas, trébuchant presque sur une dalle usée gravée d'un nom oublié. Tandis que la voix continuait. Implacable, elle m'a dit de t'appeler après. Pour que tu saches la vérité. Viens à Provence. Si tu oses affronter ce que nous sommes l'un pour l'autre. La ligne se tut, laissant Alexandre seul avec l'écho d'un nom au Lucien qui résonnait comme un fantôme sorti des lettres jaunies qu'il avait trouvées dans le tiroir de sa grand-mère. Des mots d'amour passionnés. Interdits. Adressés à un homme dont l'existence même défiait les murs de leur famille bourgeoise. Alexandre Dupont n'avait jamais aimé les funérailles. Celle de sa grand-mère Élise était pire encore, un rituel froid dans une église du Marais où les vitraux filtraient une lumière pâle sur les visages compassés des cousins éloignés. Élise avait été son ancre. La seule à l'avoir serrée dans ses bras quand, adolescent, il avait avoué ses premiers émois pour un garçon du lycée. Ses baisers volaient derrière les buissons du Luxembourg. L'amour est un feu. Mon petit. Brûle qui il veut. Lui avait-elle murmuré. Ses yeux verts les mêmes que les siens pétillants de complicité secrète. Orpheline de père. Veuve trop tôt. Elle avait élevé Alexandre seul après la mort de sa mère dans un accident banal. Lui léguant non seulement son appartement haussmannien mais aussi une liberté farouche. Presque rebelle. Dans un monde qui tolérait à peine les âmes comme la sienne. Pourtant. Ce jour-là. Alors que le prêtre psalmodiait des prières en latin qui sonnaient creux à ses oreilles. Alexandre sentait un malaise grandir. Les testaments étaient lus en privé. Avait dit le notaire au téléphone la veille. Mais Élise avait toujours promis que tout irait à lui au mon trésor. Tu es ma seule famille vraie. Il avait vendu ses tableaux pour payer les dettes de sa galerie d'art naissante. Rêvant d'un héritage qui le sauverait de la précarité. Et voilà que ce coup de fil. Juste après que la terre eut recouvert le cercueil. Venait tout balayer. Lucien. Qui était cet homme? Un amant caché? Un créancier? Le nom titillait une mémoire enfouie, des photos jaunies dans un album. Un homme aux épaules larges posant avec Élise dans les vignes de Provence. Un sourire complice qui n'était pas celui d'un simple ami. Il rentra chez lui à pied. Traversant la Seine gonflée par l'orage. Les pavés luisants reflétant les néons des bistrots fermés. Son appartement. Un 2 pièces exigu sous les toits du 11e arrondissement. Puait le tabac froid et les regrets. Il alluma une cigarette. S'affala sur le canapé râpé. Et fouilla dans la boîte à souvenirs qu'Élise lui avait laissée. Des lettres. Des dizaines. Nouées d'un ruban fané. La première. Datée de 1985, mon cher Lucien. Ton absence me ronge comme un vin trop acide. Reviens à Gordes. Avant que le soleil ne nous oublie. Élise. Amoureuse d'un homme marié? Alexandre sentit une nausée monter. Il n'avait jamais soupçonné cela d'elle. Cette femme au chignon impeccable qui brodait des napperons en écoutant Brassens en cachette. La nuit tomba vite. Paris se parant de ses lumières indifférentes. Alexandre ne dormit pas. À l'aube, il composa le numéro. « Qui êtes-vous » demanda-t-il d'une voix rauque.
Un rire bas. Presque tendre, le fantôme que ta grand-mère a aimé plus que tout. Et toi, Alexandre? Tu es le fils qu'elle n'a jamais eu avec moi. Viens. Si tu veux comprendre pourquoi elle m'a choisi pour héritier. Le mas des Oliviers t'attend. Le mas des Oliviers, le domaine provençal où Élise l'emmenait enfant. Avec ses chants de lavande et ses secrets murmurés au crépuscule. Alexandre raccrocha. Le cœur battant. Il était gai. Oui. Mais cela n'avait rien à voir avec ce tourbillon. Ou peut-être tout? Élise avait toujours su. Toujours protégé ses propres mystères. Était-ce une leçon? Un legs empoisonné? Le train pour Avignon le déposa sous un ciel d'azur impitoyable. 3 jours plus tard. Alexandre loua une voiture. Une vieille Peugeot cabossée. Et fila vers Gordes. Les collines se déroulant comme un tableau de Cézanne. Chaque virage ressuscitait des souvenirs, Élise cueillant des figues. Riant aux éclats quand il trébuchait dans les herbes hautes. Le mas apparut au détour d'un chemin de cailloux. Ses murs ocre léchés par le Mistral. Les cyprès sentinelles d'un passé immobile. Une silhouette se tenait sur le perron, Lucien Moreau. Plus grand que dans ses souvenirs flous. La quarantaine athlétique. Chemise blanche ouverte sur un torse bronzé. Yeux bleus perçants sous des cheveux poivre et sel. Français pur jus. Né à Marseille. Il exhalait l'odeur de la garrigue et d'un colonne musqué. Tu ressembles à elle. Dit Lucien en tendant la main. Sa poigne ferme comme un serment. Alexandre la serra. Sentant un courant électrique colère. Curiosité? Ou autre chose? Ils entrèrent sans un mot. Le salon baignait d'une lumière dorée filtrant à travers les volets mi-clos. Sur la table, le testament, Élise léguait tout à Lucien. Mon compagnon de vie. Mon âme sœur. Pour protéger ce que nous avons bâti dans l'ombre. Compagnon. Âme sœur. Alexandre sentit le sol se dérober. Elle était lesbienne, murmura-t-il. La voix brisée. Lucien secoua la tête. Un sourire amer aux lèvres. Non. Mon garçon. Elle aimait les femmes. Oui. Mais moi. J'étais son secret le plus profond. Un amour interdit. Dans une époque qui nous haïssait. La révélation frappa Alexandre comme un coup de vent du nord. Lucien raconta. La voix chevrotante, en 1978. Lors d'un festival à Avignon. Élise et lui s'étaient rencontrés au L. Veuve esselée, lui. Jeune ouvrier gai fuyant un mariage arrangé. Leur passion avait été un feu dévorant. Caché derrière les murs du mas. Entre nuits volées et promesses chuchotées. Mais la France des années 80. Rongée par l'homophobie et le sida. Les avait forcés à se séparer. Élise avait élevé Alexandre. Fruit d'une brève liaison hétéro de sa fille. Comme le sien. Protégeant Lucien de loin en lui léguant ce havre. Pourquoi pas moi, s'écria Alexandre. Les poings serrés. Lucien le regarda. Longuement. Parce que tu es libre. Alexandre. Libre d'aimer qui tu veux. Sans chaîne. Elle voulait que tu voles. Pas que tu hérites d'un mensonge. Les jours suivants furent un tourbillon. Alexandre erra dans les oliveraies. Arrachant des herbes folles pour évacuer sa rage. Lucien. Distant au début. Se révéla patient, il cuisinait des ratatouilles parfumées à la sauge. Racontait des anecdotes sur Élise ses rires aux bals provençaux.
Ses colères contre les bigots du village. Petit à petit, la muraille céda. Un soir, autour d'un feu de cheminée crépitant, sous les poutres noircies du salon, Lucien avoua: j'ai perdu tant d'amants à l'épidémie. Élise m'a sauvé. En me donnant un but, ce domaine. Pour ceux comme nous. Alexandre. Les jours où j'y parle vin. Osa, et moi? Suis-je comme vous? Lucien posa sa main sur la sienne. Un geste simple. Chargé. Tu es toi. Alexandre. Mais si tu ressens ce feu, il ne s'éteint pas. La tension grandit. Invisible. Comme une tempête se formant au loin. Alexandre. Qui avait fui ses propres amours, un ex-toxique à Paris. Des nuits solitaires dans des bars sombres se surprit à observer Lucien, sa façon de marcher. Pieds nus sur la pierre fraîche. Sa vulnérabilité quand il parlait de ses peurs passées. Était-ce le deuil qui le rendait faible? Ou cette connexion? Filée dans le sang d'Élise. Une nuit d'insomnie. Alexandre descendit à la cuisine. Trouva Lucien éveillé. Un verre de pastis à la main. Je ne peux pas partir sans savoir. Murmura-t-il. Lucien se leva. Approcha. Son souffle chaud contre son cou. Alors? Reste. Apprends. Leurs lèvres se frôlèrent. Hésitantes. Puis affamées à un baiser salé de larmes et de désirs refoulés. Sous les étoiles provençales qui veillaient. Indifférentes. Mais le paradis fut bref. Le lendemain. Un avocat de Paris appela, des cousins contestaient le testament. Arguant d'une indignité de Lucien, rumeur d'homosexualité. Murmure de village amplifié par la presse locale. Ils veulent le mas pour le vendre? Effacer notre histoire. Gronda Lucien. Le visage blême. Alexandre. Le cœur serré. Choisit son camp. On se bat. Pour elle. Pour nous. La bataille s'annonçait âpre, audience à Aix. Témoignages arrachés à des voisins réticents. Nuit blanche à relire les lettres d'Élise comme des armes. Au milieu du chaos. Leur lien se forgea. Tendre et fière promenade main dans la main au crépuscule. Confession au clair de lune. Où Alexandre avoua ses doutes. Ses amours brisés. Et Lucien. Ses cicatrices invisibles. Pourtant. La kermesse villageoise de fin d'été apporta le premier coup dur. Sous les guirlandes de lumière. Au son des accordéons. Un cousin ivre. Paul. Cracha au visage de Lucien, sale pédé. T'as volé notre sang. Alexandre bondit. Point levé. Mais Lucien l'arrêta, pas comme ça. Mon amour. Par les mots. Par la vérité. La nuit. Enlacés dans le lit au drap de lin rêche. Ils pleurèrent ensemble. La peur du rejet se muant en force. Élise nous a unis pour ça. Souffla Alexandre. Pour montrer que l'amour triomphe des tombes. Les semaines s'étirèrent en un kaléidoscope de paperasse et de passions volées. Le tribunal d'Aix-en-Provence devint leur champ de bataille, juge aux airs sévères. Avocat aux plaidoiries ciselées comme des lames. Lucien. Avec son accent marseillais roulant les airs comme des vagues. Témoignait avec une dignité farouche. Exhibant les lettres d'Élise comme des reliques sacrées. Elle m'aimait? Messieurs. D'un amour pur. Au-delà des étiquettes que votre société nous colle. Alexandre. Assis au premier rang. Serrait les accoudoirs.
Son cœur gonflé de fierté et de terreur. Il avait fermé sa galerie à Paris. Investi ses maigres économies dans la défense, un pari fou. Pour un homme qui n'avait jamais cru en rien d'autre qu'en ses toiles inachevées. Dehors. La Provence bruissait de ragots, au marché de Gordes. Les commères chuchotaient derrière leurs paniers d'artichauts. Ce Lucien. Un sodomite. Et ce jeune Dupont qui le suit comme un chiot. Alexandre les affrontait. Menton haut. Achetant ses tomates avec un sourire défiant. L'amour n'est pas un crime. Mesdames. Certaines hochaient la tête. Touchées, d'autres tournaient le dos. Mais Élise avait semé des graines, une voisine âgée. Marie. Vint témoigner. Les yeux humides, Élise m'a confié ses secrets. Elle et Lucien. C'était beau. Comme un poème de Mistral. Ces victoires morcelées nourrissaient leur feu, retour aux masses. Où ils faisaient l'amour avec urgence. Corps entrelacés sur le tapis persan usé. Rires étouffés contre l'épaule de l'autre. Mais la nuit. Les démons rôdaient. Alexandre rêvait de sa grand-mère. Spectrale. L'accusant, pourquoi as-tu caché ça? Mémé? Pourquoi m'as-tu laissé dans l'ignorance? Il se réveillait en sueur. Lucien le berçant comme un enfant, elle te protégeait. Alexandre. Le monde n'était pas prêt. Et toi non plus. Ses confidences ouvraient des abysses, Lucien avoua ses amours passés à un marin mort du sida en 87. Un amant parisien qui l'avait trahi pour l'argent. J'ai cru ne plus pouvoir aimer. Alexandre. À son tour. Parla de Théo. Son ex. Qu'il avait quitté pour une femme normale. Le laissant brisé dans un studio froid. Je me sens sale. Parfois. Comme si mon désir était une malédiction. Lucien l'embrassa. Farouche, non. C'est une grâce. Et la nôtre? Elle est sacrée. L'audience décisive approchait. Un vendredi pluvieux de novembre. Paul. Le cousin belliqueux. Un vigneron rougeau de 50 ans. Défila à la barre. Vomissant son venin, Élise était folle. Influencée par ce déviant. Le mas est à la famille. Pas un pervers. Le juge fronça les sourcils. La salle murmura. Lucien pâlit. Mais Alexandre se leva. Sans permission. La voix tremblante mais claire, ma grand-mère choisissait l'amour. Pas la haine. Lucien n'est pas un voleur, il est son legs vivant. Et moi? Son petit-fils gay. Je le défends parce qu'il m'a appris à m'aimer enfin. Un silence de mort tomba. Puis des applaudissements épars Marie. D'autres âmes bienveillantes. Le juge ajourna. Mais l'air avait changé. Ce soir-là. Au mas. Ils fêtèrent avec du rosé frais et des olives noires. Lucien attira Alexandre contre lui. Leur corps se mouvant au rythme d'un slow imaginaire. Tu as été brave. Mon cœur. Leurs caresses s'approfondirent. Lente. Exploratrice aux mains traçant des cartes sur la peau. Souffle mêlé en promesses. Pour la première fois. Alexandre se sentit entier. Non plus un fragment de deuil mais un homme aimé. Désiré. Dans les bras d'un autre qui portait les mêmes cicatrices. Je t'aime, murmura-t-il dans l'oreille de Lucien. Et l'autre répondit. Les yeux brillants, depuis le premier regard. Au cimetière que j'imaginais. Pourtant. La victoire n'était pas acquise. Paul. Furieux. Lança une enquête privée, un détective fouina dans le passé de Lucien.
déterrant une vieille arrestation pour outrage aux mœurs en 82. Lors d'une manif pour les droits gays. Les journaux locaux s'emparèrent, héritage empoisonné, un amour gay vole la Provence aux siens. Le mas fut vandalisé une nuit, fenêtre brisée. PD dehors tagué en rouge sur les murs ocre. Alexandre. Alerté par le bruit. Courut dehors en pyjama. Trouva Lucien agenouillé. Ramassant les éclats de verre. Du sang coulant de sa paume. Va-t'en. Alexandre. Sauve-toi. Mais il refusa. L'enlaçant sous la lune pâle, jamais sans toi. On affronte ensemble. Leur amour. Testé au feu. En sortit plus fort. Ils engagèrent un avocat renommé de Marseille. Spécialiste des droits LGBTQ+. Qui transforma le scandale en arme, ce testament est un acte de courage. Un cri contre l'intolérance. Témoignages affluèrent d'anciens amants de Lucien. D'amis d'Élise. Même un prêtre progressiste du village. Alexandre peignit pour la première fois depuis des mois, un tableau du mas au crépuscule. 2 silhouettes enlacées sous les oliviers. Intitulé L'héritage de feu. Il le vendit aux enchères de Paris. Les fonds sauvant leur cause. Noël approcha. Neige rare saupoudrant les toits de tuiles. Au mas. Ils décorèrent un olivier de guirlandes. Riant comme des gosses. Pour Élise. Dit Lucien. Accrochant une étoile en papier. Leur nuit fut tendre. Corps et âme fusionnant dans la chaleur des couvertures. Tu es mon héritage. Chuchota Alexandre. Mais au matin. Une lettre arriva, Paul proposait un règlement à l'amiable, le mas partagé. Lucien exilé à moitié. C'est du chantage. Gronda Théil. Alexandre serra sa main blessée, ou une porte. On choisit la nôtre. La contre-attaque fut fulgurante. Lors de la médiation. Alexandre parla. Voix ferme, ce domaine n'est pas des pierres. C'est l'amour d'Élise pour Lucien. Le nier. C'est la tuer une seconde fois. Paul. Déstabilisé. Craqua, ses propres secrets une liaison adultère. Des dettes de jeu sortirent au grand jour. Le juge. Impressionné. Valida le testament intégralement. Victoire. Le mas était à eux. Pourtant. La joie fut teintée d'amertume. Lucien. Marqué. Douta, suis-je digne? Après tout ça? Alexandre l'embrassa. Passionné, plus que quiconque. Et moi? Je suis là pour te le rappeler chaque jour. Le printemps 2026 fleurit tard en Provence. Les amandiers en robe rose tardive sous un ciel encore hésitant. Le mas des oliviers. Réparé et repeint. Exhalait une paix nouvelle, volet bleu fraîchement laqué. Jardin potager où Alexandre plantait des tomates cerises avec une maladresse touchante. Lucien l'observait depuis la terrasse. Un café fumant en main. Le cœur gonflé d'une gratitude qu'il peinait à nommer. La bataille légale avait laissé des ecchymoses invisibles, nuit d'insomnie où Lucien revivait les insultes. Jour où Alexandre masquait sa fatigue derrière des sourires forcés. Mais leur amour. Comme la vigne après l'hiver. Reprenait racine. Tenace. Alexandre avait rouvert une petite galerie à Apt. Exposant des artistes queer de la région, toiles criardes de corps entrelacés. Sculptures de cœurs brisés recollés. Pour Élise. Expliquait-il aux visiteurs épars. Qui nous a appris que l'héritage vrai est dans les histoires qu'on ose raconter. Lucien. Lui.
Gérait le domaine, il transforma une élangite pour voyageurs LGBTQ+. Un refuge pour les âmes fatiguées de se cacher. Les premières réservations affluèrent un couple de Belges. Une transe de lions apportant rire et vin partagés autour de la cheminée. Tu construis un legs, murmurait Alexandre. Fier, en embrassant sa tempe ridée. Pourtant, les ombres persistaient. Paul, banni du village par la honte, ourdissait encore, des lettres anonymes glissées sous la porte. Vous pourrirez en enfer. Ou des pneus crevés sur la Peugeot. Lucien minimisait, des fantômes. Mon amour. Ignore-les. Mais Alexandre, hanté par son propre passé et l'homophobie latente de son enfance. Les rejets familiaux. Craignait pour eux. Une nuit. Après une énième menace. Il explosa, et si on vendait? On irait à Paris. Recommencer sans ce poids. Lucien le fixa. Blessé, vendre? C'est renier Élise. Reniez-nous. Fuis si tu veux. Mais moi. Je reste. La dispute fut violente. Mots comme des gifles, Alexandre accusa Lucien de s'accrocher à un mausolée. Lucien reprocha à Alexandre sa peur viscérale de l'engagement. Ils dormirent séparés. Alexandre dans la chambre d'amis au mur tapissé de photos d'Élise jeune. Riant avec des femmes au regard complice ses amours lesbiens. Un autre secret révélé dans un journal intime. Au matin. Contrit. Il trouva Lucien dans l'oliveraie. Taillant les branches mortes. Pardon? Murmura-t-il. Posant la tête sur son épaule. Lucien soupira. L'enlaçant, moi aussi. La peur nous ronge. Mais l'amour guérit. Promets-moi de lutter. Pas de fuir. Ce serment les porta. Ils s'inscrivirent à un groupe de soutien à Marseille. Arc-en-ciel Provence. Où des histoires similaires au héritage contesté. Amour niais se partageaient autour de café. Là, Alexandre rencontra des âmes sœurs, une lesbienne octogénaire qui avait fui l'Espagne franquiste. Un activiste trans militant pour les droits funéraires. Votre histoire inspire. Lui dit-on. Inspiré. Il écrivit un article pour un magazine queer. L'héritier invisible, amour et deuil en Provence. Qui fit sensation. Interview radio suivie. Lucien. Jaloux d'abord où tu brilles sans moi. Compris vite, c'est notre lumière. Ensemble. L'été arriva. Torride. Avec ses festivals et ses parfums de thym. Le mas s'anima, dîner sous les étoiles. Où Lucien contait des légendes provençales gaies au centre Amont. Saint patron des amants maudits. Alexandre peignait en plein air. Lucien posant nu contre un mur de pierre. Corps sculpté par le labeur. Vulnérable dans son désir offert. Leurs étreintes. Désormais, porter une urgence joyeuse, rire mêlé à gémissement. Peau salée de sueur. Promesse gravée dans la chair. Tu es mon foyer. Haletait Alexandre. Et Lucien répondait. Les yeux clos, et toi? Ma flamme éternelle. Mais le destin. Capricieux. Frappa à nouveau. Une lettre de Paris, un notaire révélait un codicile au testament d'Élise. Caché jusqu'alors une donation à une association contre l'homophobie. Financée par une partie du MAS. Pour protéger les héritiers de l'amour. Écrivait-elle. Joie et dilemme, vendre une parcelle? Lucien. Pragmatique. Proposa, faisons un mémorial.
Un jardin des amours perdus. Alexandre, ému, accepta. Ils plantèrent ensemble rosier pour Élise, lavande pour Lucien, un olivier pour eux. Au centre, une plaque à ceux qui aiment au-delà des chênes. La cérémonie d'inauguration attira du monde, maire du village. Repentant. Journaliste. Ami. Paul n'apparut pas. Mais une carte arriva, pardon. Vivez libre. Guérison fragile. Ce soir-là. Seul. Ils burent du champagne volé à une cuvée d'Élise. À nous? Trinqua Alexandre. Leurs corps s'unirent sur l'herbe encore tiède. Sous un ciel d'étoiles filantes. Célébrant non plus la survie, mais la vie. Pourtant, l'automne ramena des nuages. Alexandre, épuisé par les expositions, s'effondra un matin, vertige. Nausée. Le médecin de Gordes diagnostiqua stress chronique, bordant la dépression. Repose-toi. Ou ça empire. Lucien. Paniqué. Annula tout, je m'occupe de toi. Les jours suivants furent un cocon, soupe maison. Promenade lente. Lecture de poète Verlaine. Bien sûr. Avec ses amours maudits. Alexandre guérit lentement. Apprenant la vulnérabilité, j'ai toujours couru. Lucien. Avec toi. J'apprends à être. Leur lien. Affiné par l'épreuve. Devint indéfectible. Noël revint. Avec un sapin chargé d'ornements chinés, boules peintes de scènes queer. Une étoile en forme de cœur. Pour l'avenir. Dit Lucien. Glissant une bague simple à son doigt au pas mariage. Mes promesses. Alexandre pleura. Heureux, oui. Pour toujours. L'hiver 2026 s'installa. Mordant. Avec des vents du nord qui pliaient les cyprès comme des roseaux. Le mas, isolé, devint un fortin contre le froid, cheminée ronronnante. Couvertures empilées. Et les corps d'Alexandre et Lucien. Source de chaleur infinie. Pourtant. La routine masquait une faille, Alexandre. Remis de sa crise. Peignait avec fureur. Mais ses toiles viraient aux sombres ombres allongées. Amant au regard hanté. C'est toi qui m'inspires. Plaisantait-il. Mais Lucien voyait la vérité, le deuil d'Élise. 6 mois après. Ressurgissait. Mêlé à la peur de perdre ce bonheur fragile. Un matin de gel. Une visite impromptue brisa la quiétude, Théo, l'ex d'Alexandre, débarqua sans prévenir. Valise à la main. Air de chien battu. J'ai lu ton article. Je regrette tout. Lucien. En train de scier du bois. Posa sa hache. Muscles tendus. Alexandre. Surpris dans son atelier. Sentit le passé l'engluer, Théo. Beau encore. Avec ses boucles blondes et son sourire charmeur. Celui qu'il avait brisé en choisissant la normalité. Quoi? Tu reviens maintenant, cracha Théil. Théo implora, laisse-moi rester. Juste une nuit. Pour parler. La nuit fut un supplice. Théo, installé dans la chambre d'amis, raconta son mariage raté. Sa femme partie. Sa thérapie tardive sur son homophobie intériorisée. Tu étais mon grand amour.
Alexandre. J'ai fui par peur. Au dîner. Tension palpable, Lucien. Silencieux. Servait le gigot sans un mot. Ses yeux bleus froids comme la bise. Alexandre. Déchiré. Écoutait. Riait même à une anecdote ancienne. Au lit. Lucien se tourna dos, il te veut encore. Et toi? Alexandre le força à pivoter. L'embrassant avec désespoir, toi. Idiot. Seulement toi. Mais le doute s'était insinué. Poison lent. Théo partit le lendemain. Laissant une lettre, merci pour le pardon. Vie heureux. Mais le mal était fait. Lucien se mura. Travaillant jusqu'à l'épuisement dans les vignes. Évitant les regards. Alexandre. Coupable. Tenta de recoller, dîner aux chandelles. Massage aux huiles essentielles. Mais les mots manquaient. Une dispute éclata un soir pluvieux, tu doutes de moi, hurla Alexandre. Lucien craqua, et toi? Il te regarde comme un trésor perdu. Moi. Je suis vieux. Marqué. Alexandre. Furieux. Claqua la porte. Fila à Gordes en voiture. Buvant dans un bar enfumé où des locaux le dévisagèrent. Il rentra à l'aube. Ivre de regret. Trouva Lucien assis dans le salon. Une photo d'Élise à la main. Elle m'a dit un jour, l'amour vrai supporte les tempêtes. Ils pleurèrent. S'enlacèrent. Firent l'amour sur le tapis. Lent et réparateur aux caresses comme des excuses. Souffle comme des vœux. Jamais plus de doute. Jura Alexandre. Lucien sourit. Enfin, promis. On est plus fort que ça. Le printemps rebondit. Libérateur. Ils adoptèrent un chien errant. Un bâtard provençal nommé Mistral. Qui gambadait dans les champs. Symbole de leur résilience. Alexandre organisa une expo au MAS, Amour hérité. Avec ses toiles et celles d'artistes invités. La foule vint. Diverses, familles arc-en-ciel. Curieux repentis. Lucien parla. Voix émues, ce lieu est pour vous tous. Ceux qui aiment en secret ou au grand jour. Un jeune couple. Timide. Les remercia, vous nous donnez espoir. Mais la vie. Cruelle. Réservait un nouveau coup. Au printemps. Lucien fut diagnostiqué, un mélanome. Tôt. Mais traître. C'est rien. Minimisa Théil. Mais Alexandre vit la peur dans ses yeux. Les rendez-vous à l'hôpital de Marseille devinrent routine, chimio légère. Contrôle constant. Alexandre veillait. Cuisinant des bouillons. Tenant la main pendant les piqûres. Je ne te perdrai pas. Murmurait-il. Lucien. Faible mais taquin, pas sans fight. Mon amour. L'été les porta. Malgré tout. Vacances au MAS pour des amis, barbecue. Baignade dans la fontaine. Histoire partagée. Lucien guérit. Cicatrice pâle sur son torse. Mais plus fort. Le cancer m'a appris, vis chaque baiser comme le dernier. Leur intimité s'approfondit. Sensuelle. Reconnaissante aux nuits où ils exploraient. Rires étouffés. Tendresse infinie. Automne vint. Avec une surprise, une grossesse surprise. Non. Mieux un neveu d'Élise. Orphelin. 18 ans.
Gai et perdu. Contacta Alexandre. Tante Élise m'a légué des lettres pour toi. Baptiste arriva. Frêle. Yeux verts comme les leurs. Fuyant un foyer homophobe à Lyon. Ils l'accueillirent. Le mas vibrant d'une nouvelle vie. Tu es famille. Dit Lucien. L'étreignant. Alexandre. Père posthume. Apprit la patience. Les conseils maladroits. Noël. Enrichi. Avec Baptiste taillant des guirlandes. À l'héritage qui grandit. Trinqueril. Leur amour. Testé. Rayonnait. L'année 2027 s'ouvrit sur une Provence renaissante. Les champs verdoyants sous un soleil qui pardonnait les hivers rudes. Le mas des Oliviers. Désormais un phare discret pour la communauté queer. Bourdonné d'activités, ateliers d'écriture pour jeunes auteurs. Soirée poésie sous les étoiles. Alexandre. Galvanisé. Publia un recueil illustré, Lettres de feu. Mélange de missives d'Élise et ses propres poèmes d'amour à Lucien. Le lancement à Avignon fut triomphal, critiques élogieuses. File d'attente. Lucien fier au premier rang. Main dans la main. Baptiste s'intégra. Fleur bleue de 19 ans. Étudiant en art à Aix. Logeant dans l'aile des invités. Son énergie juvénile ravivait le mas, playlist indie queer à fond. Graffiti temporaire sur les murs. Dîner chaotique où il cuisait des tagines approximatifs. Tonton Alex. T'es mon modèle. Disait-il. Admiratif. Alexandre rougissait. Lucien riait, attention. Il vole nos cœurs. Mais sous la joie. Baptiste portait ses plaies, comme une autre rejetée. Nuit en refuge. Lucien. Mentor naturel. L'emmenait pêcher. Lui comptant ses propres fuites, la peur passe. Petit. L'amour reste. Pourtant. Un orage couva. Paul. Le cousin. Réapparut. Sobre et brisé. Demandant pardon en personne. J'ai tout perdu aux femmes. Vigne. Ta grand-mère m'aurait haï. Lucien. Magnanime. L'invita à dîner. La soirée fut tendue, Paul. Maladroit. Complimenta le jardin mémorial. C'est beau. Ce que vous avez fait. Alexandre. Méfiant. Observa Lucien pardonner d'un hochement, Élise voulait la paix. Paul partit. Allégé. Mais le geste rouvrit des failles, et si c'était un piège, s'inquiéta Alexandre. Lucien haussa les épaules, le pardon n'est pas faiblesse. C'est force. L'été apporta une vague de chaleur et de défis. Le gîte attira plus de monde, un festivalier blessé lors d'une manif anti-LGBT à Nice trouva refuge. Soigné par Baptiste qui découvrit sa vocation infirmière. Alexandre organisa un colloque, Héritage queer en Méditerranée. Avec historiens et activistes. Lucien parla de l'amour interdit des années 80. Voix rauque d'émotion, nous n'étions pas des monstres. Juste des hommes. La salle applaudit. Larmes aux yeux. Ce soir, Alexandre et lui s'aimèrent sur la terrasse. Ventiel caressant leur peau. Pour l'éternité. Mais septembre ramena l'angoisse, Lucien. Rechute mineure au contrôle. Une ombre au foie. Précaution. Dit le médecin. Mais les nuits devinrent courtes. Veilles anxieuses. Alexandre.
Hanté. Penny un triptyque, le combat Élise jeune. Lucien guerrier. Lui-même ancré. Pour nous battre, expliqua-t-il. La chimio reprit. Lucien affaibli mais stoïque. Taquinant, plus sexy avec la perruque. Alexandre rit. Pleura. Les aima plus fort. Baptiste. Touché. S'impliqua, lecture à voix haute. Balade en fauteuil roulant quand Lucien fléchissait. Vous êtes ma famille choisie. Confia le jeune. Un soir, il avoua son crush sur un garçon d'ex, peur de tout gâcher. Lucien conseilla, plonge. Petit. L'amour guérit les peurs. Alexandre, souriant, se rappela ses débuts. L'automne colora les vignes de rouge sang. Lucien guérit à nouveau libre. Pour fêter, ils partirent en week-end à Cassis. Calanque turquoise. Pique-nique sur galets. Mariage, proposa Alexandre. À genoux dans le sable. Lucien. Ému. Accepta, oui. Pour sceller notre feu. La cérémonie. Intime. Omas, Baptiste témoin. Marie la voisine. Vœux sous l'olivier, dans la joie et la peine. Pour toujours. Hiver vint. Nuptial. Le mas décoré de houkouir. Dîner avec amis. Paul envoya un cadeau, bouteille de son vin. À votre bonheur. Guérison complète. 2028 Dauna avec une Provence en liesse. Le mas des oliviers devenu légende locale, article dans Le Monde sur ce havre gai provençal. Réservation pleine pour l'été. Alexandre et Lucien. Mariés civilement depuis l'automne. Portaient des alliances simples en argent martelé. Symbole d'un engagement forgé dans l'adversité. Leur quotidien. Rythmé par les saisons. Était un poème vivant, matin café au lait sur la terrasse. Après-midi de travail, Alexandre à ses toiles. Lucien aux vignes bio qu'il convertissait. Rêve d'Élise pour un vin libre. Baptiste, diplômé infirmier, s'installa à mi-temps au MAS, aidant aux urgences médicales des hôtes. Son premier amour, un barista d'ex nommé Enzo, apporta une bouffée de jeunesse, dîner à 4. Rire jusqu'à minuit. Danse maladroite sur du Daft Punk. Vous nous montrez comment aimer sans peur. Dit Enzo. Timide. Lucien. Ému. Cligna, c'est vous qui nous rajeunissez. Pourtant. Une tempête personnelle frappa. Alexandre reçut une commande majeure, fresque pour un centre LGBTQ+ à Paris. Héritage vivant. Pression immense, deadline. Voyage. Nuit blanche. Lucien supporta. Mais la distance rouvrit des failles, tu pars trop. Alexandre rentra. Épuisé. Pour une dispute, c'est pour nous. Pour Élise. Lucien craqua, et moi. Je vieillis ici. Seul. Réconciliation ardente, pardon. Toujours toi. Le projet avança. Triomphal, fresque murale. Corps entrelacé en couleurs vives. Inauguré avec discours d'Alexandre, l'héritage n'est pas sans. Mes choix. Lucien. À ses côtés. Serra sa main. Succès, prix d'art queer. Invitation internationale. Été 2028. Canicule. Le gîte bondé, un groupe de drag queens anima une soirée. Mas transformé en cabaret.
Lucien. Revigoré. Dansa en jupe pailletée. Alexandre Hilard. Mais un incendie frôla, orage. Foudre dans l'oliveraie. Ils sauvèrent l'arbre central. Bras nus. Sueur et solidarité. Comme notre amour. Alta Lucien. Incassable. Automne. Récolte. 20 premiers millésimes feu d'Élise, cuvée rosée. Étiquette avec 2 silhouettes enlacées. Dégustation. Critique dithyrambique. Baptiste et Enzo annoncèrent « On adopte un tchat ». Famille grandissante. Hiver. Neige rare. Lucien. 40 ans. Offrit à Alexandre un voyage surprise, Paris. Leur ville de départ. Balade main dans la main au Père-Lachaise. Sur la tombe d'Élise, merci. Mémé. Nuit à l'hôtel. Passion renouvelée. Vieillir avec toi. Murmura Alexandre. Lucien, le meilleur vin. 2029. L'aube d'une ère stable. Le MAS prospérait, partenariat avec association. Subvention pour préservation patrimoniale queer. Alexandre. Célébré. Exposa à Berlin, Amours provençaux. Toiles inspirées de Lucien. Montmuse. Dédiatéil. Retour triomphal. Lucien l'attendant à la gare d'Avignon. Bouquet de lavande. Baptiste et Enzo adoptèrent un enfant. Petit Léo. 2 ans. Orphelin. Le mas résonna de pleurs et rires, berceuse provençale. Jeu dans le jardin. Alexandre. Oncle gâteau. Peignit un portrait familial, ligné d'amour. Lucien. Grand-père posthume. Conte à Léo, il était une fois 2 hommes qui défiaient les étoiles. Défi nouveau, village contestait le statut au patrimoine queer. Bigots locaux pétitionnant. Lucien mena la charge, manif pacifique. Banderole amour égale héritage. Soutien massif, Paul. Allié inattendu. Signa. Victoire, classement officiel. Été. Festival au MAS, musique. Théâtre gay. Lucien et Alexandre dansèrent un tango sensuel. Regard verrouillé. Monde oublié. Nuit. Sous-tente. Amour sauvage. Automne. Lucien 41 ans, bilan clean. Mes ombres, fatigue chronique. Âge. Plaisanta Théil. Alexandre insista, retraite partielle. Voyage. Maroc d'abord, soupe colorée. Riad secret. Étreinte sous palmier. Hiver. Noël étendu, Léo premier sapin. Cadeau fait main. Vœux, à l'avenir. Ensemble. 2030. Apogée. MAS Centre culturel, bourse Élise pour artistes queer. Alexandre. 35 ans. Écrivit Mémoire, l'inconnu de l'héritage. Best-seller. Lucien. Fier. Promu, notre histoire. Baptiste. Père accompli. Lança clinique mobile pour communauté rurale. Enzo. Chef. Ouvrit bistrot Olivier Libre. Anniversaire Lucien 42, surprise. Alexandre renouvelle vœux sous Olivier. Ami témoin. Éternel. Jure-t-il. Défi mineur, climat changeant.
Sécheresse. Il plante. Innove, irrigation durable. 20 échos. Vieillesse approche doucement, Lucien Gris. Alexandre Rideau rire. Amour intact, matin câlin. Soir confidence. Un soir d'été. Sur terrasse. Étoile au-dessus, Élise sourit. Dit Lucien. Alexandre, elle et nous. Vie pleine. Héritage vivant, amour triomphant. Humain. Éternel.